Zu Lëtzebuerg spillt d'Méisproochegkeet eng wichteg Roll an de Schoulsystem muss dës Diversitéit berücksichtegen. Alpha, Zesumme wuessen leet de Fokus drop, d'Liesen an d'Schreiwen an enger Sprooch ze léieren, mat där d'Schülerin an de Schüler am Alldag a Kontakt ass. D'Wiel vun enger Alphabetiséierung, entweder op Däitsch oder op Franséisch, an der Grondschoul bitt de Schülerinnen a Schüler vun Ufank u besser Chancen op Erfolleg an hirem Schoulparcours. Wéi leeft dat of? D'Alphabetiséierung ass d'Léiere vum Liesen a Schreiwen. Souwuel doheem, wéi och a Bildungs a Betreiungsstrukturen, déi d'Schülerinnen oder d'Schüler besichen, komme si mat verschiddene Sproochen a Kontakt. Am Verlaf vum Cycle I observéiert d'Léierpersoun d'Schülerinnen an d'Schüler, fir d'Sproochen an der Schoul an hirem Ëmfeld ze identifizéieren. Op Basis vun dësen Observatiounen hëlleft d'Léierpersonal aus dem Cycle I de Schülerinnen an de Schüler an hiren Elteren, d'Alphabetiséierungssprooch fir de Cycle ii ze wielen. Dëst erlaabt et all de Schülerinnen an de Schüler, ënnert de beschtméigleche Konditiounen liesen a schreiwen ze léieren. Ofhängeg vum Choix vun den Eltere léiert d'Schülerin an de Schüler am Cycle ii liesen a schreiwen op Franséisch oder op Däitsch. Gläichzäiteg léiere si, d'Däitsch oder d'Franséisch als zweet Sprooch ze verstoen an ze schwätzen. Déi sougenannten Niewefächer Éveil aux sciences, Sport, Konscht, Musek, Vie et société an d'Lëtzebuerger Sprooch ginn op Lëtzebuergesch ënnerriicht. Am Cycle 3 gewënnt d'Léiere vun der zweeter Sprooch u Bedeitung an d'Unzuel vun den Unterrechtsstonne vun der Alphabetiséierungssprooch geet erof. Fir d'Schülerinnen an d'Schüler, déi an der franséischer Sprooch alphabetiséiert goufen, geet d'Zuel vun de Franséischstonnen erof, wärend d'Zuel vun den Däitschstonnen eropgeet. Fir d'Schülerinnen an d'Schüler, déi an der däitscher Sprooch alphabetiséiert goufen, geet d'Zuel vun den Däitschstonnen erof, wärend d'Zuel vun de Franséischstonnen eropgeet. Am Cycle 4 equilibréiert sech d'Unzuel vun de Schoulstonnen tëschent deenen zwou Sproochen, sou datt all Schülerinnen a Schüler déi néideg Kompetenzen op Franséisch an op Däitsch erreechen, fir hiert Léieren am Lycée weiderzeféieren.